So, ulas. Jismil basta, Jismil. Ulas yan, ulas. Uy! 2,000 years later. Ayan na, ulas oh, ulas. Jismil basta, Jismil. Ulas yan, ulas. Yan, yan. Gwardiya, isa-isa. Hop, pinasa pa dot. Hop, nakagaw ni Do. Foul pala. Play. Jismil. Ayan na. Dot pa dot. Hindi ang gwardiya oh. Hop. Ayun oh. Naku, walang foul. Game. Bulag lang. Putek. Yan na. Pag nag-switch. Yoyo. Intense ang laban. Ayan. Na. Tira. Libre. Ay, wala pa rin. Foul, body. Replay oh. Tumunog. Gumoy. Siya kasi gamoy. Malupitan ang laban. Oh, foul na naman. Kabla na, alas 12 na. Ay, law na pala. Libre isa, libre oh. Foul na naman, hindi na natapos. Ayan na. Ay, nako, buti lang. Wala na, hindi na natapos. Uy! Isa lang itong nagwawagay. Jismil basta.